Ég var ekki búin að gefa upp vonun að finnast, en ég var ekki viss að ég myndi finnast á lífi. Þetta segir bandarísku ferðamaður sem fannst eftir umfangsmikla leit á Reykjanesi síðustu helgi. Formaður Ljósmæðrafélags Íslands segir stefna í neyðarástand, en aldrei hefur vantað jafn margar ljósmæður til starfa á nú. Á sama tíma er búist við alltaf 30% af fjölgun á fæðingum. Svetlana Tikhanovskaya, leiðtogi stjórnarandstöðu Hvíta-Rússlands, segir að síðastlið ár hafi verið erfitt fyrir fjölskylduna. Eiginmaður hennar er í fangelsi og gæti fengið 15 ára dóm. Gunnar Smári Egilsson, stofnandi Sósíalistaflokksins, ætlar að gefa kost á sér á lista flokksins fyrir komandi alþingiskosningar. Flokkurinn útilokar samstarf með Sjálfstæðisflokki, Viðreisn og Miðflokki. Starfsmenn Reykjanesbæjar rak í rogastans þegar þeir réðust í talningu á gámum sem standa í leyfisleysi víðs vegar sveitarfélagið og fundu hvorki fleiri né færri en 600 gáma. Gott kvöld. Bandaríski ferðamaðurinn sem týndist á Reykjanesi síðustu helgi hélt að hann myndi ekki finnast á lífi þegar björgunarsveitafólk gekk fram á hann eftir 30 klukkustunda leit. Hann segist að hafa verið á síðustu metrunum þegar leitarfólki birtist. Ekki hefði mátt tæpara standa. Í lok júní fylgdist þjóðin með leitinni að Scott Estill, bandarískum ferðamanni sem var viðskila við konu sína við gosstöðvarnar við Fagradalsfjall. 300 manns leituðu að honum fótgangandi á fjörhjólum, bílum með leitarhundum og þyrlum. Hann fannst svo vestan við Núpshlíðarhálsi 4 km fjarlæg frá þeim stað sem leiðir skildi. Hann nú kominn heim og á batavegi. Just trying to recuperate with my concussion and my headaches and my body aches, but very very fortunate to be alive. Scott og Becky kona hans voru á ferðalagi á Íslandi til að halda upp á 35 ára brúðkaupsafmæli sitt. And we hike all the time in the United States, and this was the first time that on a hike where we split up. And when we split up, I was hiking by the volcano, ended up tripping on some lava rock that I didn't see, and I hit my head and I was knocked out. And I don't know if I was knocked out for a couple minutes or a couple hours, I just don't know. But when I woke up, as you're probably familiar with in Iceland, the weather changes quite rapidly and there was no visibility. And so I didn't know where I was. I couldn't see the trail. I couldn't see anything. And instead of going one way, I ended up going the exact opposite way I should have and ended up just totally lost. Scott var týndur í 1.5 sólarhring og var afar illa á sig kominn. Örmagna með vökvaskort og nýrun farin að gefa sig. The very last time I could only like stand up and just I collapsed because my kidneys gave out. And so at that point I didn't give up hope that I would be found. I just wasn't sure if I was going to be alive when I was found. Scott hafði orðið var við að það væri verið að leita að honum. I don't remember if it was 2 or 3 times. It may have even been more, I don't remember, but They flew right over me, and I stood up and was waving my arms and yelling, whatever. But obviously, they, you know, it's just one of those things where I saw them, but they didn't see me. And then to see them fly by was just like, oh, I don't know how many more chances I'm going to get. Hann segist hafa verið á síðustu metrunum þegar björgunarsveitafólkið birtist. When the one woman came up to me and said my name, I thought originally that it was my wife. I mean, even though they don't look anything alike, I didn't know who it was. I didn't know who this person was, but it was the most beautiful sight I've ever seen. Bæði Scott og fjölskylda hans voru farin að búa sig undir það versta. When I laid down for the last time on the moss, I guess it was, on the rocks, I didn't really expect to ever see anybody again. And so when I had that opportunity, just totally broke down, you know, kind of like, you know, like the tears right now, you know, it's just extremely emotional and so, so rewarding and gratifying to be able to take that extreme low of sort of preparing
preparing to die, I guess, for lack of a better way to say it, and then to be able to see my wife again and ultimately my kids. It's something that I can't really put into words. Scott segist ætla að koma aftur til Ísland sem leið og tækifæri gefst. Hopefully we will have better results next time, but thank you. Thank you. Thank you. And never give up. Never give up looking, because had they given up an hour before, I would not be here. And so to say that I owe my life to the rescuers is a vast understatement. Just the overall love that I received from the people, the Icelandic people, is something that I would never discount and I'll never forget. Aldrei hefur verið mikil vöntun á ljósmæðrum og nú en á sama tíma stefnir í met fæðingár. Þetta segir formaður Ljósmæðrafélags Íslands sem fundaði nýverið með heilbrigðisráðherra vegna stöðunar. Staðan á mönnum ljósmæðra er skelfileg. Hún hefur oft verið erfið en núna í sumar þetta alveg hræðilegt ástand. Það er alltaf vöntun yfir sumartíman en það sem bætist við núna er svo mikið álag að það er spá 25-30% aukningu á fæðingum núna í sumar. Og nú eru september tölurnar komnar og það er alveg 17-20% aukning með við fyrir árið síðan. Þessi fjölgun fæðinga kallar á aukna mæðravernd og eftir fæðingu munu fleiri konur liggja sængulegu og þegar þær koma heim þurfa þær heimaþjónustu og til þess að sinna þessu þarf ljósmæður. Nú erum 260 starfandi ljósmæður á landinu og nýliðun er lítil. Ljósmæðrafélag Íslands sendi Svandísi Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra minnisblaði í byrjun júní þar sem sagði að það stemdi neyðar ástand í fæðingarhjálp í sumar. Í kjölfari fundaði formaður félagsins með ráðherra þar sem hún lagði meðal annars til að stofnuð yrði bakvarðasveit ljósmæðra, laun í heimaþjónustu yrði hækku tímabundið og að greitt yrði fyrir tímabundið álag í starfi. Hvað kom út úr þeim fundi? Ekkert, svo ég veit. En ég vona að það sé eitthvað verið að gera bak við tjöldu sem ég veit ekki af en ég hef ekki heyrt að það sé neitt verið að reyna að bjarga málunum. Það vantar út allt land og ég veit að fyrir norðan að þar mjög slæmt ástand. Akranesi, það stóð til að loka en ljósmaður börðu skegg því og vildu hafa opið en það mjög þunguróður allstaðar allt land. Hefurðu mikla áhyggjur á stöðunni? Já, ég hef mjög mikla áhyggjur á ljósmaðurum. Þær koma til með að sinna konur fá þjónustu en það gengur á ljósmaður og ég sé bara fram á að þær verði uppgefnar eftir sumarið. Svetlana Tikhanovskaya, leiðtogi stjórnarandstöðunar í Hvíta-Rússlandi, hefur ekki geta verið í neinum samskiptum við eiginmann sinn þá síðustu 14 mánuði sem hann hefur setið í fangelsi. 5 ára dóttir þeirra spyr á hverju kvöldi hvenær pabbi hennar komi aftur heim. Tikhanovskaya bárust hótanir eftir forsetakosningar í fyrra og flýði Hvíta-Rússland. Eiginmaður hennar, Sergei Tikhanovsky, hugðist bjóða sig fram til forseta en var, eins og aðrir frambjóðendur, handtekinn og situr enn inni. I had to leave Belarus. I live in Lithuania, but I can't communicate to Sergei at all, only through the lawyer, just sending messages. Tikhanovskaya var hér á landi fyrir helgi. Hún hitti ráðherra þingmenn og fleiri og greindi frá stöðunni í heimalandinu. Þar stjórnar Lukashenka enn með harðri hendi og fjöldi fólk sem styður hann ekki læst inni í fangelsum landsins. Tikhanovskaya segir að það sama eigi við ástvini þeirra, þeir geti með engu móti haft samband inn í fangelsin. You don't have any kind of communication only through the lawyer and it's impossible to send sensitive messages because everybody is listened to by KGB and you are followed everywhere. Eiginmanni Tikhanovskaya er gefið að sök að hafa ætlað að skipuleggja uppþot og að stefna öryggi ríkisins í hættu. Hans gæti beðið 15 ára dómur. This regime has stolen already a year of his life, a year of his freedom, a year of his health. And, there are thousands of people like Sergei in jails now. And for everybody is strategy. And, of course, for my children, this year is awful. My younger daughter, she's 5, she's every evening asking when my daddy will come back. And we are watching videos with Sergei just to, small children, they really can very fast forget image
of a person just to know that she remembers father, you know, to my son is 11 and he understands where his father is, but for him Sergei is a hero who is fighting dictator, who is fighting criminal, and though he is in jail. And you know, on the other hand, I want my children to have their childhood and not to bother them with you know, with these sad thoughts. And but I have to do everything I can to bring this moment of returning of their daddy as soon as possible. Gunnar Smári Egilsson, formaður framkvæmdastjórnar Sósíalistaflokksins, segir að flokkurinn sé tilbúinn að taka þátt í stjórnarmyndunar viðræðum eftir næstu kosningar ef sú staða kemur upp. Ekki komið þó til greina að vinna með Sjálfstæðisflokki, Viðreisn og Miðflokki. Rætt var stöðu Sósíalistaflokksins í aðdraganda alþingiskosninga á aðalfundi flokksins sem var haldin í dag. Flokkurinn hefur að mælast með 5-6% af fylgi í nýlegum skoðanakönnunum sem dugar til að ná mönnum inn á þing. Flokkurinn ætlar að bjóða fram lista í öllum kjördæmum og hefur sérstakri kjörnefnd verið falið að stilla upp listum. Búist við að hún ljúki störfum næstu mánaðamót. Ætlar þú að gefa kostnaður? Já, það hefur verið svona skorað á mig og kjörnefndin var að tala við mig og ég lofaði þeim að svara núna helgina og ef að þau geta notað mig þá er ég til. Þannig að þú gefur kostnaður? Já. Sósíalistar hafa á síðustu vikum og mánuðum verið að kynna sín helstu stefnumál fyrir komandi kosningar. Ég held að við leggjum mikla áherslu á húsnæðismál, við leggjum mikla áherslu á að bara almenna framfærslu, að hér sé ekki tugir þúsunda sem að eiga varla ís og á og þurfa að kvíða öllum mánaðamótum. Við leggjum áherslu á að þetta fólk veri ekki skattlagt, þannig að þeir sem eiga ekki fyrir mat út mánuðin, að fjármálaráðherra komi ekki 20. hvers mánaðar og taki peningin sem að fólki á til að lifa út mánuðin. Flokkurinn hefur ekki áður boðið fram lista í alþingiskosningum en fékk einn borgarfulltrúa í Reykjavík í síðustu borgarstjórnarkosningum. Þá höfnuðu þeir tilboðið að ganga inn í núverandi meirihlutasamstarf. Ef þið náið mönnum inn á þing, ja, er þið til í að fara í stjórnarmyndunar viðræður ef það tækifæri gefst? Já, við erum bara til í hvað sem er. Mér finnst, hérna, við erum náttúrulega mótvægir umvilega við alla flokka, þannig að ég held að við sem ekki óskalistan eins flokks um ríkisstjórnarsamstarf. En vonandi verðum við það sterkt aflinn á þingi að aðri flokkar verði að sveigja sig í áttina að þeim kröfum sem við höfum lagt fram fyrir hönd almennings. Útilokið einhverja flokka fyrirfram? Já, það bara fráleitt að hugsa okkur í einhverju samstarfi við auðvaldsflokkana, Sjálfstæðisflokkinn, Miðflokk og Viðreisn, sem eru raunverulega flokkar sem trúa því að við eigum að byggja upp samfélagi út frá hagsmunum hinna ríku. Við eigum miklu meiri samleið með verkalýðssinnum í Samfylkingunni, samvinnu fólki í Framsóknarflokknum, sósíalistum í VG, réttlætissinnum í Flokki fólksins og félagshyggju Pírötum. Staðfest hefur verið að 45 manns fórust í flugslysi á Filippseyjum í dag. 90 manns voru um borð í vél sem lenti utan flugbrautar við lendingu á eyjunni Jóló á sunnanverðum Filippseyjum. Nokkrir komust lífs af en 17 er enn saknað. Flugvélin sem var á gerðinni Lockheed C-130 Hercules var í eigu Filippseyska hersins og voru flestir hinna látnu hermenn. Þrír almennir borgarar á jörðu niðri létust í slysinu. Forsvarsmenn stærstu sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu furða sig á ummælum seðlabankastjóra að skortur á lóðaframboði og nýbyggingum hafi leitt til mikillar hækkunar á fasteignamarkaði. Formaður borgarráð segir að vaxtastefna bankans skýri þessa hækkun að mestu leiti. Fjármálastöðuleikanefnd seðlabankans ákvað í síðustu viku að lækka hámark veðsetningarhlutfalls vegna fasteignalána úr 85 í 80%. Þetta gildir fyrir alla nema þá sem eru að kaupa fyrstu íbúð. Ástæðan er meðal annars vaxandi skuldsetning á fasteignamarkaði. Seðlabankastjóri sagði í fréttum á miðvikudag að framboð á nýjum íbúðum hefði verið að draga saman á þessu ári og það hefði leitt til verðhækkunar á fasteignamarkaði. Það hafði undir verið teknar ákvarðanir í skipulagsmálum eins og það að brjóta ekki nýtt land undir ný hverfi. Það hefur ekkert verið að takmarka nýtt framboð af nýju húsnæði hér á höfuðborgarsvæðinu. Það hefur áhrif. Formaður borgarráðs Reykjavíkur segir ekki hægt að skella skuldinni á sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu, hátt í 3000 íbúðir séu nú í byggingu í Reykjavík og þá hafi fasteignaverð verið að hækka út allt land. En það sem við sjáum hins vegar og er raunveruleikinn í dag, það er þetta efnahagslega umhverfi. Við höfum aldrei verið með lægri vexti, við höfum með takmarkaðar fjárfestingar sem við sjáum líka á núna þessum útboðum sem hafa verið í kauphöllinni. Ég meina gríðarleg þátttaka þar sýnir í raun að fjármagn er að leita sér að vinnu. Og þar að leiðandi hefur náttúrulega verið mikið virkni í fasteignamarkanum.
Rúmlega 2500 íbúðir voru fullkláraðar á höfuðborgarsvæðinu á síðasta ári og hafa aldrei verið fleiri samkvæmt tölum Hagstofunnar, verulega dró úr framkvæmdum á árunum eftir hrun, en hefur aukist jafnt og þétt á undanförnum árum. Bæjarstjóri Kópavogs segir að bærinn sé í raun búin að nýta allt land sem nú er til staðar. Við mögum örugglega standa okkur betur og við hefðum staðið okkur betur ef við ættum land, eins og ég segi, við erum bara uppseld. En þó er það ánægjulegt hjá okkur að við erum að kaupa núna nýtt land af ríkinu sem er inn í okkar landi þannig að við getum hafist handa við að skipuleggja land undir 500 íbúi núna. Við erum að fara að útluta öðru eins í Glaðheimum og svo er mikil uppbygging hjá okkur í kringum Hamraborgarsvæðið og þar í kring. Þannig að það er alveg að reyna að við erum að reyna að standa okkur en ef við ættum landa þá myndum við vera búin að skipuleggja meira. Skógræktarstjóri segir af og frá að stafafura sé ágeng tegund. Engin ástæða sé til að óttast að útbreiðsla hennar verði stjórnlaus. Þresti Eysteinssyni skógræktarstjóra misbýður umræða stafafuru þar sem fullyrt að hún leggi undir sig land og vaxi stjórnlaust, jafnvel eins og lúpína. Vistfræðingur hélt því fram í fréttum RÚF að stafafura gæti orðið til vandræða og kostnaðarsamt að halda aftur af henni. Það þarf sko ekki hafa neinar áhyggjur af stafafurunni. Við höfum í fyrsta lagi rannsóknir bæði sem sýna hver áhrif stafafuru á líffræðilega fjölbreytni. Þau áhrif eru afskaplega lítil. Við höfum líka rannsóknir á hvernig hún er sá sér, hversu hratt og allar þær rannsóknir sem hafa verið gerðar á því komast að þeirri niðurstöðu að hún sé ekki ágeng. Það er ekki nóg að planta sáir sér í næsta nágrenni þess staðar þar sem hún er ræktuð. Það er ekki að vera ágeng. Já, hér sjáum við algjörlega í hnotskurn hvað er að gerast. Stafafuran eftir 25 ára á staðnum er að sá sér hérna út í næsta nágrenni og út á rýrasta landið. Hún til dæmis fer ekki yfir í grasið og ekki meir en örfáa metra frá móðutrjánum. Þetta er nú öll ágengnin. Hann segir að stafafura sé eitt mikilvægasta tréð í íslenskri skógrækt. Hún vaxi fljótt og vel á rýru landi, sé duglega að binda þar kolefni og framleiða timbur. Það sé út í hött að líka henni við ágenga lúpínu. Ágengni ef að hún fer í fyrsta lagi mjög hratt, mjög víða og það erfitt að stjórninni. Ekkert af því á við stafafuru. Hún 20 ára eða meira áður en hún fer að sá sér. Hún sáir sér ekki langt, bara í næsta vegakant eða næsta nágrenni við móðutrén. Og það engin vandi að losna við hana ef að það ásetningur fólks. Bara klippa hana niður, þá deyr hún. Þannig að þetta bara furðulegt að fólk skuli halda því fram að stafafura sé ágeng tegund. 600 gámar standa í leyfisleysi víðsvegar Reykjanesbæ. Þessi mikli fjöldi kom starfsmönnum bærins í opna skjöldu og mega ábyrgðarmenn þeirra eiga von á bréfi frá bænum. Starfsmenn umhverfisins Reykjanesbæjar voru gerðir út af örkin á dögunum til að telja gáma sem standa við svörum bæinn. En samkvæmt reglugerð ber að sækja stöðuleyfi fyrir gáma sem standa 2 mánuði eða lengur utan skipulagðra svæða. Aðeins örfáir gámar voru skráðir, en forráðamenn bæjarins vissu sem var að þeir voru mun fleiri. Niðurstaðan kom þeim engu að síður á óvart. Og eitt af þeim verkefnum sem við höfum svona ekki ráðið við var að fara í þessa gáma sem eru út allt sveitarfélagið hjá okkur. Og við fundum 600 gáma sem eru komnir þá á skrá og staðsettir. Komist þið fjöldi ykkur á óvart? Já, mjög. Þetta náttúrulega til margra ára höfum við ekki komist í þetta verkefni en þessi tal ansi há. Allur gangur á ástandi gámana. Þetta allt frá því að vera drasl og upp í bara tengda fristigáma, þannig að þetta bara alls konar. Markmið talningarnar var fyrst og fremst að fá yfirsýn á umfangið. Bærinn mun á næstu dögum senda ábyrgðarmönnum gámana eða lóðarhöfum þar sem gámanir standa bréf og gefa þeim kost á að sækja stöðuleyfi fyrir gámana. Að öðrum kosti eiga þeir á hættum að gámarnir verði fjarlægðir. Svo höfum þetta heimildir að fara í frekari aðgerðir, fjarlægja eða og svo bara þeir sem ekki vitja sína gáma eða þeirra gáma sem á lóðum, þá getum þetta fjarlægð þá. Eftir að myndbönd hundaseturs í West Somerset á Englandi fóru á flug á samfélagsmiðlum hefur bókunum ringt inn. Mörg fyrirtæki berjast í bökkum vegna faraldursins en þá ekki við reksturinn í kringum hundana. Fleiri sækjast nú eftir mjúku knúsi og samneiti við dýrin og bókanir hafa borist langt fram á næsta ár.
Í hundasetrinu geta hundavinir dvalið í alltaf 6 tíma og notið samvista með hundunum, leikið við þá eða slakað á. Setrið er sérstaklega vinsælt meðal fólks sem ekki hefur fær á því sjálft að eignast hunda. If you're in a calm mood, they'll be in a calm mood. If you want to get up and play, then they'll get up and play. So they're just perfect, really. We've been here for 3 hours, gone up to now, and it's flown by. I wouldn't guess it's been 3 hours. It's just like happiness. Dogs are just so happy, and especially if you don't have one, just to have 28 running at you at the same time is just amazing. We get a lot of birthday, anniversary, Mother's Day, but then we also get therapy sessions like for people with Asperger's, autism, PTSD. They find it really relaxing to just come cuddle some dogs. They don't have to make a conversation, they just kind of give love and they get love back. Og þá veðri. Veður verður víðast hvar með rólar á móti á morgun, yfirleitt skýjað út við strönd landsins en sólarkaflar í innsveitum. Og þá helst norðanvert landið. Áfram verður milt í veðri og fer hiti væntanlega hæst í rúm 20 stig á norðausturhorninu. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum og það Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Englendingar tryggðu sér síðasta farmiðan í undanúrslit Evrópumóts karla í fótbolta þar sem þeir mæta Dönum. Margrét Lára Viðarsdóttir, markadrottning og fótboltasérfræðingur, ljóstrar upp hverjum hún spáir sigrinum. Við séum náttúrulega mikið af mörkum og flottum sóknarleik og það svona gleður svolítið auga. Íslandsmet í hlaupi, úrslitakeppnin í NBA, kappakstur, hálfur járnkall og fleira í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Og aðurum við kveðum ykkur skulum vera nefnir það sem var helst í þessum fréttatíma. Ég var ekki búin að gefa vonum að finnast, en ég var ekki viss að ég myndi finnast á lífi, þetta segir bandarískur ferðamaður sem fannst eftir umfangsmikla leit á Reykjanesi síðustu helgi. Formaður ljósmæðrafélags Íslands segir stefna í neyðarástand, en aldrei hefur vantað jafn margar ljósmæður til starfa og nú. Á sama tíma búist við alltaf 30% af fjölgun á fæðingum. Svetlana Tikhanovskaya, leiðtogi stjórnarandstöðu Hvíta-Rússlands, segir að síðastliðið ár hafi verið erfitt fyrir fjölskylduna. Eiginmaður hennar í fangelsi og gæti fengið 15 ára dóm. Gunnar Smári Egilsson, stofnandi Sósíalistaflokksins, ætlar að gefa kost á sér á listaflokksins fyrir komandi alþingiskosningar. Flokkurinn útilokar samstarf með Sjálfstæðisflokki, Viðreisn og Miðflokki. Starfsmenn Reykjanesbæjar rak í rogastans þegar þeir réðust í talningu á gámum sem standa í leyfisleysi víðsvegar sveitafélagið og fundu 600 gáma. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna á vefnum okkar ru.is en við þökkum ykkur samfylgdina helgina, hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og heitir landan fyrir